Will she bossy? Tom McGraw. Cadurci? Tá rá. Yes. Bhí tú héna. Ní córa fada bhí. Ar a clúdig tú hain in NMD. Tá siamh gan is. Tuairmid suas go dtí a haachbáid. Ná steart doing fis a chur ar an áthar chardal. A tá cuma bhá go leonar. A Moira? A féidir in éar chuineáil ar febre híisi. Dí féidir in éar chuineáil, ní madra é. Ar tléinis. Good one. Masha? Yeah. Cás a dánig tú chréitúr. Chuig léach ar Frank ar a laiad. Cai tú é rála Frank. Cén fóga gur an gléach ar Frank? Is gárda é, agus sé dar céile é. Agus ní fiú cac pirce é I mún ceachta den gáil chóram. Ní féidir le é chuineáil an seo. Na bhaime seo páirteach sa chuir seo. Beidir gur milliúnaí é. Tá fiach le áil ngeige. Seachtain. Seachtain amháin. Sin é. Scape báisteach isteach an Atlantach níos stearnaí. An déargus measara. Dúirt fearliam aniu go raibh sé an ráliam. Go le nolcus níos stearnaí. Tronún agus an ácht. Raibhars níos na heimsire a seo go ceann chéir go ficit. Tá mé a chuineáil I deach na mád. Gáil a níorneas ar fescatha ach lacasí. Le salachar báistí brádan agus ciú le costaí níorir an tuisgart agus an teisgart. Tuiris go na stáisiún chósta ag Bhí mé líon léon na deagdaois. Scríanam a bháthair le cordaí. Bhí cé go ógus bhí mé. Gra mé ró óg le bheith pósa. Líon líon na deag. Ach bhí mé cho cínte. Bhí mé an rá. Tom. Bhí mé. Cur me milliún ar a fósta réanos. Fuair siad san na chuid is fearde. We're searching for a missing Navy SEAL. Do you have any information? I saw a grey spotted one above beyond the point the other day. SEAL. Sea, air, land. A military operative. A human. Name of Tom McGraw. There was an incident on board. An accident on board 6 days ago. Left him concussed and amnesiac. Remembers his own name, that's it. Repeats it over and over again. 4 days ago, McGraw wanders out of sickbay and disappears. Presumed overboard. Tom McGraw? Affirmative. McGraw. Officer Tom McGraw. Marvellous. I think I can be of some assistance to you. Tá Yanks ag na teile de rááil thut lob. Cén fá? Is cosú gur fear mór na gálaachta. Is cosúil sin. Bhfuil is said cén tanimimetáid. Cén fáir thug tú daoine leat? An bhfuil is said cén tanimimetáid.
Sen tanım tar na. Dik tanım tar.